Salam alaikum. Dans cette séance, on va commencer le cours de la topologie de l'ensemble R à la puissance n. كاين un cours اللي هو plus général على هذا اللي هو la topologie en général أو les espaces vectoriels normés. mais حنا في هذا الدرس هذا غادي نهضروا فقط على l'espace vectoriel normé R à la puissance n. ونشوفوا لي نوسيون اللي عندهم علاقه بلا توبولوجي فقط في هاد لونسومبل هذا ولا في هاد ليسباس فيكتوريال. اذا هاد الدرس هذا غادي يكونوا فيه دي نوفيل نوسيون وبالتالي خاصنا نركزوا مزيان مع لي ديفينيسيون نفهموهم. دونك هذا هو الاشكال في هاد الدرس هذا، هو انه غادي يكونوا فيه شي حوايج جداد. الوغ نذكروا قبل ما نشوفوا لي نوفيل ديفينيسيون غادي نرجعوا ل R à la puissance n. اذا اشنو هو لونسومبل R à la puissance n? C'est l'ensemble des n uplets x1, x2 jusqu'à xn tel que, quel que soit i entre 1 et n, xi appartient à l'ensemble R. Donc l'ensemble des n uplets اللي فيها لي ريال، يعني هاد x1 هاد x2 x3 حتى ل xn هادو سون دي ريال، أعداد حقيقية. دونك ديجا شفنا في الدرس ديال لي زيسباس فيكتوريال بلي هاد R على بويسونس n هذا راه ان كا ولا ان R اسباس فيكتوريال، يعني كيحقق هادوك لي زاكسيوم qui définissent un espace vectoriel. Donc, غادي نشوفوا d'abord la première définition. La définition d'une distance. Soit E un ensemble non vide, on utilisera le plus souvent R à la puissance n, قلنا هاد القضية. On dit qu'une application, qu'on la note par exemple D, distance, définie de E carré ou le E fois E dans R+, qui associe à chaque couple XY, X de E, Y de E, D de XY, est une distance sur E si elle vérifie, aide les trois axiomes. La première, la séparation. Pour tout XY, x égale à y équivaut à la distance entre x et y est égale à 0. إلا كان x كيساوي y فليماج ديال هاد لو كوبل x y بهاديك لابليكاسيون خاصها تساوي 0. هنا عندنا équivalence, les deux sens. Deuxièmement, la symétrie. Quel que soit x et y من E, la distance ou la dxy est égale à dyx. يعني واخا تنقلبو x مع y هاديك ليماج اللي تنحصل عليها بهاد لابليكاسيون ما تتبدلش، هادي كتسمى لا سيميتري. Troisièmement, l'inégalité triangulaire. Pour tout x, y et z, trois éléments de E, dxy est inférieur ou égal à dxz plus d de z y. On appelle espace métrique tout couple ED, ou le E, l'espace E muni de l'application D, ou de la distance D, où E est différent de 0, un espace vectoriel, différent de l'ensemble vide, et D, une distance. Donc, un espace vectoriel muni d'une distance est appelé espace métrique. غادي نشوفوا d'abord des exemples fondamentaux des distances R à la puissance n. Le premier exemple sur l'ensemble E égale à R. هذه une distance classique معروفة في R. Donc, شنو هي؟ dxy est égal à la valeur absolue de x moins y. خاصنا نتحققوا من les trois axiomes اللي شفناهم في la définition d'une distance. Donc, شنو تندير؟ بالنسبة للأولى تناخدو deux éléments. هذه la séparation ناخدو deux éléments. Donc, soit x et y من E. Donc, قلنا غادي نخدمو في E égale à R. tel que x égale à y ناخدو x égale à y خاصنا نبينو بلي dxy est égal à 0 وهادي باينة. دونك حنا خدامين
fait dx y égale à la valeur absolue de x moins y. Donc, je n'aurais dit هادشي كاين ندير équivalence. Valeur absolue de x moins y شنو كتساوي؟ C'est la valeur absolue de x moins x اللي هي 0. Donc هادي باينة. بالنسبة لا دوزيام، دونك لا دوزيام شنو غادي ندير؟ حتى هنا غادي ناخد x y من r وغادي نشوف نحسب دي اكس y و دي y x نورمالمون خاصهم يكونوا متساويين، حتى هادي باينة. علاش؟ حيت لا فالور ابسولو دو x موان y راه كتساوي لا فالور ابسولو دو y موان x، هادي معروفة. يعني غادي نعمل هنا بناقص، دونك تبقى عندي هنا موان، اولا يمكن ليا نستعمل القاعدة ديال ان لا فالور ابسولو دو x كتساوي لا فالور ابسولو دو موان x، هادي باينة. دونك هنا غادي ندير ناقص x موان y، وهذه هي la valeur absolue de y moins x. Pour la troisième, on a 3 éléments x, y et z. L'ensemble R, on a bien oublié dx y, la valeur absolue de x moins y, inférieur ou égal à dx ندير z. دونك هادي هي dx z ستكون صغر من dx y plus dy z، يعني la valeur absolue de y moins z. دونك هادي هي l'inégalité triangulaire في هاد الحالة اللي خدامين فيها دابا. كيفاش غادي نديرو نبينو هادي؟ tout simplement غادي نستعملو l'inégalité triangulaire اللي تنعرفو في l'ensemble R. شنو غادي ندير هنايا؟ tout simplement غادي ننطلق من هادي، donc on a quel que soit x, y, z des réels، هادي la valeur absolue de x moins z شنو كتساوي؟ هادي هي la valeur absolue de x moins y moins هنا غادي ندير z موان y، متفقين؟ دونك نقصت y وعاود زدتها من بعد، جمعت هاد z موان y في قوس واحد باش يمكن لي نطبق لينيغاليتي تريونغولار ونبين هاد x موان y ونبين هاد y موان z. دونك دابخي لينيغاليتي تريونغولار شوفو هاد x موان y مع هاد z موان y، هادي راه صغر من لا فالور ابسولو دو x موان y بلوس لا فالور ابسولو de y moins z. Donc هادشي هذا d'après l'inégalité triangulaire اللي تنعرفوها في l'ensemble R. بالنسبة للي ما عقلش على هاد القضية اللي درت دابا، دونك حنا ديجا تنعرفو هادي اللي معروفة valeur absolue de x plus y inférieur ou égal à la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y. Alors إلا حيدنا هاد y هادي ودرنا moins y ولا plus moins y، دونك غادي نعوض هنا y بموان y، كنعرفو بلي لا فالور ابسولو ديال موان y هي لا فالور ابسولو دو y. دونك هادي هي اللي استعملناها في لو ديرني باساج. دونك لو دوزيام اكزومبل، هنا en général في l'ensemble E égale R à la puissance n la distance de Manhattan D1 définie pour tout x y de R à la puissance n fois R à la puissance n par d1xy est égal à sigma de i égale à 1 jusqu'à n xi moins yi، la valeur absolue de xi moins yi. Donc نكتبوها ونبينو هاد القضية. Donc le deuxième exemple, quel que soit x et y de R à la puissance m dx y ou la d1xy est égal à sigma de i. قبل بالنسبة لهاد x و y نبينوهم مزيان. On pose x égal à xi يعني x1 حتى ل xn et y égal à yi يعني y1 y2 jusqu'à yn. يعني خديت دابا deux éléments من R à la puissance n. Donc quel que soit x et y, dx y est égal à sigma de i égale à 1 jusqu'à n
valeur absolue du xi moins yi. بطريقة أخرى, la valeur absolue du x1 moins y1 plus la valeur absolue du x2 moins y2 jusqu'à la valeur absolue de xn moins yn. Donc نبينو هاد القضية بنفس الطريقة. Donc si la première إلا كانت x égale à y, إمتى كتكون عندنا l'égalité في لي زانيوبلي؟ إمتى غنقول بلي x égale à y؟ إلا كان xa كيساوي y1 x2 égale à y2. دونك نكتبو هنايا كتعني بلي كيلكو سوا i xi est égal à yi. غادي نبينو دابا بلي d1 du x y égale à 0. دونك هادي باينة كتساوي سيغما du i égale à 1 jusqu'à n valeur absolue du xi moins yi. وقلنا xi هي نفسها yi كيلكو سوا i. إذن في وسط هاد السوم غتبقى عندي 0. سيغما دو 0 سي 0 tout simplement. Pour la deuxième, d'abord شنو غادي نديرو؟ حتى هنايا x y من r à la puissance 1 deux éléments. غادي نبينو بلي dxy تساوي dyx. دونك dxy ها هي عبرنا عليها. كيفاش غادي نعبر دابا على dx ولا dyx؟ شنو كتساوي هادي؟ غادي نقلب x مع y دونك سيغما من 1 ل n valeur absolue de yi moins xi. كنعرفو بلي la valeur absolue de xi moins yi هي نفسها la valeur absolue de yi moins xi. دونك هادي كتساوي d1. ممكن أنني نزيد نبين لو باساج نكتب هنا سيغما دو yi moins xi اللي هي عفوا xi moins yi اللي هي d1 xy. Et pour la troisième, هنا l'inégalité triangulaire. بنفس الطريقة غادي نعتمدو على نفس الفكرة اللي شفناها في لو بروميير اكزومبل في لونسومبل ار. راه الفرق ما بين هادي و لونسومبل ار غير هنا عندي هاد لا سوم مي تقريبا لا ميم شوز. إلا عوضنا ان بواحد هنا، إلا عوضنا ان بواحد نرجعو لو كا بريسيدون. دونك هادي بلو جينيرال على الأولى. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نحسبو هادي دي اكس زد dx z شنو كتساوي هادي؟ هادي سي لا سوم دو i égale à 1 jusqu'à n valeur absolue xi moins zi. شنو غادي ندير؟ غادي نطبق هاديك لينيغاليتي تريونغولير اللي شفنا في الاول اللي استعملناها في لو بروميير اكزومبل ولكن وسط لا سوم. يعني غنكتب هاديك لا سوم بهاد الشكل هذا سيغما من 1 ل n. غادي ندير هنا xi moins yi نفس لاستوس موا زد اي موا y. دونك هادشي اللي هنا هو نفسو اكس اي موا زد اي. ودابا نطبق لينيغاليتي تريونغولير وسط الصوم. كنعرفو انها ممكن هاد القضية هادي بحال غادي نطبق لينيغاليتي تريونغولير عاد من بعد غادي ندير سيغما ندخل سيغما. دونك هادشي هذا راه صغر من سيغما دو اي ايكال 1 جوسكا ان valeur absolue de xi moins yi plus la valeur absolue de zi moins yi. دابا نفرق هاد الصوم هادي بلا لينياريتي ديال سيغما. سيغما دو a plus b ولا ai plus bi هي سيغما دو ai plus سيغما دو bi. دونك غيبقى هادشي هذا صغر من سيغما i égale à 1 jusqu'à n. هادي راه كتساوي هادي. دونك هذا نفس الحاجة valeur absolue de xi moins yi plus سيغما de i égale à 1 jusqu'à n valeur absolue de zi moins y. هذه هي d1 x y وهذه هي d1 y z. Et donc d1 est une distance sur r à la puissance n et donc l'espace r à la puissance n muni de cette distance est un espace métrique.